This is yes. Your blessings. Your blessings. Hallelujah. Yes. Hey. Why you debate? Tupate kukaa. Asewinjo namba. Dibunde wagogoyo. Nimeona vile wacheza ngoma wanacheza. Koro ka wiye kamodhi mure bulno. Ka wiye tukudu huyu mondo lame Nyasaye mondo roho malero donji. Ukikubali mahali mnaenda kuchemsha ngoma, muinamishe vichwa pamoja, muombe Mungu. Nyasaye unyaluonga kata kendo mar misango kama uketo to Nyasaye bira. Mungu naweza muita tu hata kwa meko ya dhabihu na anakuja tu. Koro kikudi kanyo to mura bul to chako gombaka. Sasa msiende tu na mnachemsha ngoma mkipiga hadithi pa. Ginigo kara maler ni yeye. Hii kitu inapigwa ikiwa na Roho Mtakatifu. Tina Yesu badini haleluya. Yesu mkono. Tina Yesu badini haleluya. Amen. Ang'eyo ni dwa yale Nyasaye sama pinyorie. Najua tunataka kuhubiri Mungu wakati tunaelekea. To Nyasaye nokelo jodolo wa. Na Mungu alileta wakwani wetu. Aneno jaduong kuwuok e piny mondo bi e piny Nairobi ka. Nimeona mzee kutoka Siaya amekuja Nairobi. Obiro New City gi Nairobi mangima. Amekuja New City na Nairobi kwa yote. Obiro mondo mi owuo kondo mondo lamnwa Nyasaye. Amekuja